Mga oras na ini, yung kita pong niyan digdi sa Bakakay East Elementary School na kung saan ini pong nailing nindo sa mga oras na ini po ang 19,000 na food pack hali po sa DSWD na kung saan uminabot po ngunya na pagka udto digdi po sa Bakakay Albay na kung saan base po sa pakikipag-ulay niya to kay Municipal Mayor Ed Belleza na sa 56 barangay gabos matatawanan asin daimpili para sa gabos ng mga namamanwaan digdi po sa Bakakay Albay na matatawanan kay ni pong relief pack para po sa nakaaging bagyong Christine asin nakaagi man na bagyong Pipito. Sa mga oras nini pinag-distribute na po, pinagahakot na po, pinagakag na po duman sa laog tangani pong ma-distribute rin sa 56 barangay digdi po sa Bakakay Albay. Sa Ngunyan, di ako na po Ngunyan, nag-abot na. Saturday, nakakuha na po ako dumangki 2,500. And then sa Ngunyan, nag-abot na po 4,000. Paks na naman, nasa 6,500. Gabos-gabos po ini, nasa 19,000 plus. Para ini sa Bakakayanos, na sinda gabos, magmayaman, magtiyos, matawan po sinda. Bali gabos tabi daimpili tatawan. Dahil po ini, tatawan, per household po. Okay, so Mayor Officer kayo ni, maski po sa mga nasa isla, ipapaabot po nila yan? Hindi po, dadarahon mi po yan sa isla. Okay. Thank you po. Para sa Local News TV, ini po si Vic Barameda. Salamat.